Aphrangsi Karbi Anglong arat la birta kelang arat do-an aphan sitame nelitum Duarbagori Press Club ahin pen kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum dak Duarbagori Press Club pen nelitum pherangke amei kephan nangkok alamthe kalai pu henlo. Kedamtang niphai 24 aningve, Laritang Rover Ronghang, Golaghat District kachihoilo ladak Karbi Anglong lo, Karbi Anglong lapen Golaghat adak along, Golaghat District pule pudet ta choklo. Halaso along, Rover Ronghang alangli apran kedam along, je pangthek thekthe atum apran armudet aphuthak nelitum dak Duarbagori Press Club klembangphu lapen nelitum aklembang atum hadak paledun pen halaso ahut je news ke-en ahut je haladak kachetong arat atum aphan karju ahut je ahem asor aphan ta kepachini aphan lapu karjupon ahut halaso karju ahut inut banghini atum abang halaso a-comments along je halaso karju pen haladak kethakdun pilo nelitum aphan arjuno hapule arjumot pu halaso inut banghini atum kethakdun do sitame halaso akechokche kethang ave sitame laso along inut Karbi Anglong Autonomous Council along klembangphu mate non kechobom EM Surjya Rongphar alangli neli alangliphan la-an a-comments tokji pu alam nelitum pudamde lapen alangliphan monthidamde sitame alangli keklem kedam je mesen je jutang jubat lapen danglok social media along sitame alangli keklem kedam kemesen asonsi nelitum theklong. Sitame lason a-comments piji pu alam abang nelitum chinidamde. Sitame alangli lasonsi pulo je ingcham a-reporter lo pusi alanglitum halaso ahut kipu. Lasi laso kipu abangke alangli chokchepiklo pusi nelitum Duarbagori Press Club pen ke alangliphan jongdamji. Lasi alangli lapu kepudunde nangji pulo. Athe alangli inut EM lapen Karbi Anglong Autonomous Council along alangli kechari abangphu pute alanglitum je keduk kesung along alanglitum kerapdam kachepaduk along alongsi alanglitum abangke ahirjume si pidun nangji ma pusi nelitum abangke kemathadam. Lapen alangli lason ba comments abangke pipedet si me pu abang. Athe haladak Karbi Anglong la press atum le haladak ledunde pute kosonsi birta aphan ke kepacheng, kepangdak thekpo ma. Je haladak public atum dolo je police atum ta nangle tong thekthelang. Sitame media atum abangke ledun alo. Ledun-et pen haladak news ke aphan kepangdak ahut je lason alam nangkepudun pu abangke nelitum Duarbagori Press Club abangke pen abangke alangliphan sitame diya nangchoang nangji pusi nelitum ahin pen ke alangliphan sodak pen pupon pachinipon pusi nelitum ahin pen abangke alangliphan pachinilo.